Nwng Kokborok de buji? Bo class pore? 7. 7 na? 7 banan de man? Kaile? SEVEN. Acha. Norokni class o koijon borok tong? 24. 24 tini koijon phaikha? 14. 14. Mung tamo nini? Rasika. Rasika. Title? Title? Rasika Mosom. Oh. Acha. Tini norokno nong teacher eba nong master rok koijon, nongni subject teacher koita period khaikha? Class koita nakha? Duita. Duita. Tam tam subject wngkha? English. English. English, Bangla. Bangla. Acha, nono school mung tamo? Kamukurbari High School. Tini koijon master phaikha nongni phwrwngnai rok? Tinjon. Tinjon. Acha, I maths sir, English, anante Bangla. Acha, kaham khe de phwrwng? Norok le oro mai rok de masa school rogo? Chao. Chao. Tamo charkha? Toktwi rok, dal rok chao. Oh, kaham da mui rok? Sal brum brum chara? Acha. Nongni in charge ni bung tamo? Debosisa. Bai. Bo class pore? 7. 7. 7 banan de man? SEVEN, 7. Acha. Math de nwng khaiman? Math, matrix de khaiman? Nwng ongko maya da? Kisa kisa to mano. Acha, hingke minus o thangnai to. 69 ni 34 thangkhe tei bwswk tong? 35. 35 tongo. Acha. Nini baba le tam khai? Haino waro tamo. Bwskango nwng tam wansok chakri rok khaina muchuk? Muchuk tam chakri khaina muchuk? Haino teacher rok muchung ta. Acha. Mung tamo hwnkhe mo? Lalpangmui Mosom. Bo kami? Dolai. Dolai? Dolai district? Bai. রবি চৌধুরী, বাড়ি কোথায়? আপনার বাড়ি কোথায়? সব আগরতলা থেকে আপ ডাউন করেন নাকি? কিভাবে সম্ভব? কিভাবে কভার করেন এত সকাল সকাল? 2টা 15 ধরে বাস। শেষ। তো ছাত্রদের সব বাইরে, মাস্টার সব বাইরে। Media person hambai. Thank you so much for covering us. Tini phaigwi chwng Gamakubari High School, under Ompi Nagar RD Block. Panchayat visit khaiphaimani yagulo ang surprise kaisa visit khaimani. Gamakubari High School ni je school room rok, school nok rok, belai kheno pathetic situation o tongo hai se, belai khe khariyokma sungsa. Hinkhe teachers rok to motamuti tongo o jaga, borokni attendance bo kaham no tini. Total 12 teachers, tei students tongo oro 196, jehetu high school, tei kisisa master bo nangkho hai se. But chwng nukmankha, kaisa high school ni je poribesh, je oroni je infrastructure, omo hai wngwi belai khe mwchangya hai se. Kaisa high school ni standard level no maintain khaina thangkha khe school ni building nok rok omo hai khe mwchangya. Oro sufficient room bo kwrwi. Chini uklogo nukmankha na oro just class 2, 3, 4 rok ma pori tak phano kichik michik, tak phano still chini tin bai bera rijak nok. Kaisa high school o belai kheno ang haini bagwino I would like to request our honorable CM sir to kindly approve a new school building. Once again, I would like to request for giving more teachers to develop more infrastructure. আমি অনুরোধ করছি আমাদের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর কাছে যেন তাড়াতাড়ি এই গামাকুবাড়ি হাই স্কুলটাকে একটা নতুন পাকা ঘর ব্যবস্থা করে দেওয়ার জন্য। কারণ আমি এখানে ভিজিটে এসে যা দেখলাম, খুবই প্যাথেটিক, খুবই প্যাথেটিক। একটা হাই স্কুলে এভাবে যে স্কুলের বিল্ডিং শোভা পায় না বা মানায় না আমার মতে। অন্যান্য স্কুলে বা হাই স্কুলে যখন দেখি, শহরাঞ্চলে যখন দেখি, যখন যাই আমরা দেখি, আমার নজরে পড়ে দুতলা বিল্ডিং বা তিনতলা বিল্ডিং বা ঠিক আছে একতলা বিল্ডিং হলেও কিন্তু সাফিসিয়েন্ট বিল্ডিং থাকে। সেখানে প্রপার টয়লেট আছে, সেখানে ল্যাট্রিন আছে, সেখানে আপনার হল ঘর আছে ছেলেমেয়েরা প্রোগ্রাম করার জন্যে। বাট এখানে এসে দেখলাম খুবই প্যাথেটিক। তো অম্পিনগর, আমরা জানি অম্পিনগর একটা অ্যাসপিরেশনাল ব্লক, তো সেই হিসাবে আমাদেরকে কিছু এক্সট্রা ফান্ডের ব্যবস্থা করলে খুব ভালো হবে, সেটাই। নমস্কার। Acha, oro student rok koijon manphaikha ba bwswk rok total tong o high school? Student to saimankha je 196 total. Hingke tini to prai 108 manphaikha student rok. Student bai chwng interaction khaikha, prai kok salaikha class 7 bai class 8 o habwi kok samani. Motamuti borokni tamwi sanai kok salaimani bisingo borok belai kheno cooperative tei good response mankha.